Mothani adong rok phaibai hinwi chwng oro misti bitoron khailaikha, mask bitoron khailaikha, chini Maharaj ni birthday no palailaikha. Dara ni mung khe tamo kha? Buddhiram Debbarma. Hambai. Eba norok je baklaimani koijon rok bakhana, jotono bakhana? Mask hwnkhe chwng jotono no bakha, hwnkhe mairung, nini dal, hwnkhe sapan, alu, abo hwnkhe chwng limited 50 jona bakha. Hambai, takhukni mung khe tamo kha? Hayung Debbarma. Nini jaga para kha? Ani para oro Garo Bazar. Hambai. Debbarma, Suren Debbarma, Khirai Debbarma, bongno bwskang phainai. Bongni mairum, maikha, dal, abo je manna tongmani naphaidi. Hambai. Hwnkhe tai chini Purno Chandra. Omono nai sini. Borom gwnang. Next, Sukumar Debbarma. Ini borom gwnang. Bidu Bosan, da Bidu no koyo. Sukumar no yapharna bagwi. Birmohan Debbarma no yapharnai. Next, chini takhuk Somendra Apto tong oro. Chini loknai. Debbarmani nok ganani sabo tong. Belai hambai. Kartik Debbarma. Abono yapharnai hwnkhe chini Budini Deb. Ready, ready, ready. Prabhat na, number one. Prabhat na, Prabhat Sushil. Kartik Saurabh Kartik. Sosindra Debbarma. Bono yapharnai hwnkhe chini borom gwnang Kiranjoy Debbarma. Number one. Prabhat na, Prabhat Sushil. Kartik Saurabh Kartik. Sosindra Debbarma. Bono yapharnai hwnkhe chini borom gwnang Kiranjoy Debbarma. Next, Robindra Debbarma, ward number 1 ni Robindra Debbarma. Abono yapharnai, Ward number 3, Takhuk Sunil Debbarma. O kaki khe tang hin phaimani oro? Oro Maharaja ni birthday ni phaimani. O birthday hini phai tamo mankha? Mairung mankha, tei alung mankha. O kaki ni bumung khe tam kha? Ha? Kaki ni bumung khe tam kha? Ani bumung khe Sukumari. O nini para ni bumung khe? Ani para ni bumung khe Boro gele gele boi tongkha. Jogindra para. Ward number bwswk nokni? 1 no. Hambai.